নেতাক সৃষ্টি কৰে। সেই সৃষ্টি কৰা নেতাজনে আমাৰ শ্ৰদ্ধাৰ বন্ধু বলিষ্ঠ joje pin pen kachesong labangso aklam along pini le thot sitame kadokave rat nangchetongdun apot evening atum pen choro pajirlo. Labangso achetai ke lake rat chari achetai ta kali, ason kaprek aphan ta kali. He dak laso a-PGR, VGR alongle along dak chiri suri kre-isi kose alongle along konat mana keche kebe atum kedothip ajoine dak ilitum alongle phelangle kacherai chot kali, labang ilitum chini pame nangji. Longle phelangle kacherai chot kali, pini abangke dak beha bepar an tame cherai-etlo. Lapen abat kethenei ke political power helo. Laso a-political power sitame ha konatne Bihar pen dak nangchongdir kevang abang Pawan Kumar ke dak PGR arlo masi dolo. Alanglisi non abangke ilitum council kachari anghoi along ta nangji. Pini Karbi Anglong arat atum ilitum labangso Pawan Kumar aphansi ilitum sarhang nangpo. Alanglisi ilitum Karbi Anglong apharman nangchingvai pipo. Alanglisi nangcheparai pipo. Alangli kopi ma nangcheparai pi halaso ilitum ke kroidun nangpo. Alangli kengri si ilitum kedam nangpo, laso nangdeng lerok. Lasi longle phelang alam chot kali. Pini ke ilitum ajakong mati pini nangthijoklo. Khei kevir puke amonit. Pini Angtong Engti Kathar ta avedetji, komatne a-Teron Bey sangho ta avedetji pu abang kali. Amonit dokokji. Amonit dokok sita ajakong abang avedetlo, sila lo kevirlo ke. Lasi pini dak jasemet lake Kopili arlo kedo arat le laso ajakong kevir chot kali. Pini Karbi Anglong arat si labangso ajakong ke kevirlo. Dak Howraghat pen sitame laso ade, Aswajit Kumar Dey aphan dak council anghoi along kepekpondet ajoine alangliphansi mei hem pu kapinchonglo. Pulotangte kopi apotlo, athe abangke dak Karbi Anglong arlo ilitum konat mana aso kalima kalang ma lahai phlakple pin pen longle phelang ta pekdet, boreng abasai ta pekdet, hithi kulat kedoji ajakong ta pidet, vote kipi ajakong ta pidet, lapen kilik along kachepatedunji ajakong ta pidet, lahai hui ajoine si itum kevirlo. Lasi neli kachiningri kangtung abangke dak pini arni kachingrum along abangke ilitum akaprek alam pen patipte pin pen ilitum khei isi ajakong kevir, khei isi longri longpat kevir ajoine si dak ke pini kachingrumlo pura. Kadokave ta aning ingthir-et pensi vang nangpo. Lapen dak nangkeledunde atum sitame hong pen nangkelangdun atum sitame lake aning ingthir-et pensi lam nangledun nangpo. Ilitum angbong lam patip ronglo, lam chihili ronglo pulotangte angrop kelongji ke konat mana asolo. Alanglitum aphan abangke thangta romdelo, kophereng me pu abang parpalamthe. Lasi neli ahin pen athepi kachiningriji abangke dak kevang atum anta aning ingthir-et pen le vangnon. Lapen hong pen lam ephe theni nangningjedunji atum anta me aning ingthir-et pen le nangningjedunnon pusi neli ahin pen ning aklong pen ke chiningrilo. আমি সভ্যতা গঢ় দি অহা, কাৰণ আমি হৰপ্পা সভ্যতা প্ৰথম গঢ় দিছিলো। আমাৰ পূৰ্বপুৰুষসকলে প্ৰথম সভ্যতা গঢ় দিছিল আৰু ধ্বংস কৰি দিল ভাৰতবৰ্ষত। এতিয়া আমাৰ ইয়াত যি চাইনিজ গভৰ্ণমেণ্ট বুলি কৈছে, তেওঁলোকৰ উপৰি পুৰুষসকলে আহি পেলাই ইয়াত সেই সভ্যতা ধ্বংস কৰি সোমাইছিল। আৰু আজি আমি ইয়াত খুব Ilitum kadokave kedo ke lake democratic adet lo. India ke kachariji aron ta dolo, lake constitution ta dolo. Lasi kachesong atovar ke hini do. Isi atovar abangke lake parliament mate assembly mate kachingvai, kachingvai ahem arlo lutdun chok pen lam kapaklangdun. Hala ta isi kachesong lo. Lapen isi kachesong abangke lake non ason chingrum, kachingrum pen, hong pen kachesong ta isi kachesong lo. Parliamentary, extra parliamentary. Lasi ilitum hong pen angtan pen ingni phrong, rat kachingrum pen choche junje, iduk kachinghoi pen ilitum chesong bomlo. Jongsi laso atovar pen jongsi chokchedet, leledet pulotangte lake anparke rat arideng isi dolang, lake kilik. Kilik ahut Ilitum arideng si dolo komat aphan si kangvaiji ma kangvaive ma. Si non laso sorkar aphan kipuji ke lahelo, nanglitum non kevangji akilik aphrang aphrang dak laso PGR along katharli asai deng thekthe, rat akar-i ateng pen papleng thekthe pulo tangte lake nanglitum si rat aphan nanglitum methang arje kechepaklanglo, nelitum ke rat akar-i ke papleng pipelo puke nanglitum si chepaklanglo lake. Lasi la chepaklangdet aphi rat arideng si dolo. Non anghoi along kangni bom atum, jakong along kedo bom atum, rat akar-i, rat akemang paplengpledet aphi anta ilitum kroibom lang ma? Ilitum vote pilang ma? Hala abangke rat arideng si dolo. Jongsi klemkledet pen ta ilitum pibom lang, jakong pibom lang pulo tangte lake akechokche ke lake ilitum arideng ta nanglerok pulo lake. Lasi kipuji ke lahelo, non kacharibom jakong along kedo laso sorkar atum, non la kilik aphrang aphrang jongsi laso a-eviction mate katharli asai angdeng pachun thekthe pulote lake rat akemang akar-i kapaplengji atum kalilo puke lake arjan keklangdak pulo lake lahelo. Acha, hai. La nanglitum party amei pu hedi. Laso amei along dun nangji pu. Laso amei along hala party along dun bo. Neli amohet pen kipu, nangli nang-arjudetlo apotsi lam nangboidunpo. Pini labangso kachesong along ke, kevang nangji ingthir-etlo apot. Neli dak kaningje sitame ingthir-et si ningjepo. Song along alam lapen kaprek kaprek arlo alam abangke neli ningjejedetpo, mo dak pen angtan dam-et si neli ningjepo. Seta dak pini labangso achatai pen neli kaningje abangke lahelo, kevang atum anta ingthir-et pensi vang nangpo lapen thong pen lam ethe theni nangkechipidun atum an sitame ingthir-et pensi nangpidun nangpo pusi neli ahin pen abangke chiningri chotpo.